Hejka wszystkim, ja jestem dziwię, czemu jestem w tej grze. Ponieważ postanowiłem, że nagram inną grę niż Minecraft. Ta gra jest Euro Truck Simulator. Ale zanim zaczniemy, się podoba ta nowa gra, to znaczy 35 000 lat, zasubskrybujcie mój kanał i tak, no i komentarz. To jest jazda, ale nie możemy, bo nie mamy kursu. Przeczytajcie sobie, dam wam chwilę. Jedziemy do Kowna, wyżej 1 godzina. Fastola, Wielkiera. Jednak 5 godzin. No nic. Patrzcie. Taką mamy ciężarówkę. Ciszę. O, taką mamy ciężarówkę. Aktres. Włączamy światła. I wyruszamy. No co? Postaram się na filmie teraz tutaj tak uważać, żeby nie były, że tutaj coś dzieje szybko i czasami cięcia będą, bo to 4 godziny, więc to jest długo, więc czasami cięcia będą. Światełka tutaj są i my skręcamy na Białystok. Zablokowane. Ja jadę z... tam na koniec trasy się dowiedziemy. No. Albo wiecie co jeszcze może... Albo nie, bo nie będzie mnie słychać za dobrze, więc... No jedziemy. Ruszamy w podróż do Kowna. Na razie jeszcze jesteśmy w Polsce. O, fotoradar. Więc jeszcze na razie jesteśmy w Białymstoku. To jest w ogóle nowa gra niż Minecraft. To nie jest Minecraft, tylko Euro Truck. Musimy tu zwoić, bo jest do 50. A ja nie chciałbym żadnego mandatu, bo patrzcie, mam minus 31 170 euro złoty, więc za troszeczkę to sobie nadrobić, a ponieważ dawno nie grałam tą Euro Truck, więc to teraz troszeczkę sobie no to nadrobić, żeby coś tam pograć sobie tą Euro Truck. No bo w sumie dawno nie grałam. Oj, widzicie, jak mówiłem, że są światełka, to są. Wycieraczki działają. Tylko nie można wysiadać z ciężarówki. Naciskam E, to gaśnie mi silnik, więc zmienimy sobie pas, bo my jedziemy prosto na Olsztyn, znaczy my jedziemy na Kowno, ale tak sobie zmienię pas. Więc to jest moje pierwsze czerwone światło. Łapki zostawcie tak 35 000 łapek do góry. Jeszcze raz przypominam, że muszę zostawić 35 000 łapek do góry. To będzie od razu filmik z tej serii. No, ja sobie tutaj dam lusterko, bo tutaj mam. Ojej.
dobrze słychać. Nie ma żadnych problemów. Czekaj, tu jest głośnik. Chcę sobie podgłośnię tutaj słuchawki. No i teraz jest dobrze. Dobra, myślę, że mnie dobrze słyszycie. Można tak robić. Można ten format? Można, no i git. O to nam chodziło, żeby był ten format. A my się zobaczymy, jak będę bliżej. Okej, za chwilkę dojedziemy do stacji benzynowej. I tam prześpimy i dotankujemy ciężarówkę, bo mamy 4 godziny, a patrzcie, ile mamy paliwa. Tu w prawym dolnym rogu. Ja mam w ogóle nawigację, więc bo ja tak drogi na pamięć nie znam, więc muszę mieć nawigację. Myślę, to zrobić w taki sposób. Dobra. Okej. O, tam jest korekcja. Bardzo drogowy chyba, ale dobra. I tankujemy. Na nowy tydzień. Czym się tankowało? Dobra. No. Tutaj muszę tylko tej ręki używać, a tą rękę do myszki, o. Do myszki. Jestem dobrze. Więc teraz podjdziemy się przespać. Bo ja w nocy nie lubię jeździć, bo tutaj nic nie widzę. Znaczy widzę, jak włączę te światła, ale wolę jechać w dzień. Okej, powoli odzyskuję siły. Nasz klient się zdenerwował. Zobaczymy się, jak będzie coś ciekawego. Ja sobie tak sprawdzę, że jesteśmy w Polsce. Nie, jeszcze jesteśmy, bo jesteśmy w Białymstoku. Okej, słuchajcie, i mamy godzina 45. Zaraz będzie głowę. Sorry, jak sobie słabo dostało, bo przez to ja. Tak, godzina 5, a potem teraz 4 godziny. Troszeczkę ja zaczynam chyba taki założać, bo lubię trochę. Przeszkadzać nagrywanie 4 godziny. Bo dla troszeczkę trudne. Jednak tak postanowiłem, że nie będę tego nagrywał. I ja mam to powiedzieć, że stanę tego godzinę i 43 minuty, 44 minuty, więc się zanim zobaczymy. Słuchajcie, mamy jeszcze 18 minut. Jeszcze 18 minut będę już z wami. To jakby nie było z was, to przez to wiecie, tam często mówiłem, ale to... Zostało nam jeszcze 13 minut. Odkryto miasto Koblo. Jest! Brawo na mnie. Odkryto miasto Koblo. Nie znam, nie wiem. Ale to się tam nadrobić. I będzie nawet jeszcze nam 11 minut zostało i jutro będzie odcinek czegoś innego. Jeźdź, przypadkowo wycieraczki włączyłem, jak nie trzeba. Zmienimy sobie pas, bo będę skręcał. O, tam jest straż pożarna. Okej. No to jest zakopanie światła? Nie. Dobra, jeszcze 8 minut. O, 2 ronda. 2 ronda. No. Dobra. I jeszcze jedno rondo.
zobaczenia się jutro w kolejnym odcinku. No i hej!